bemshicile, oh, she's so dear in my heart. But tata ndiyabhidwa xa uthetha isiXhosa esinzulu. I just hugged her. Mbonisa wabona that she's special. But uyasidinga umgalelelwa. The main man wahamba uattenda imvuselelo yomgabulo. Akonela nje uattenda lo mvuselelo wathi ngibaptize. One of the things in baptism ekuteacha zona intobeko. Do you know one of izinto ezenza i-Christian faith especially e-operator njengathi ingamkeleki kakhulu kwizikhakhamela no-who's who of the world? Yilento yokubeka isandla. Yindelelo. Not. Yindelelo indoda uba imbeke isandla enhloko. And we have to imilisela lo sacrament in the church so that abafuna ukukhonza uYesu bavume ukudelela. Indelelo le. So that usiza ensindisweni uThixo udila nempakamo yakho. So that you don't fit in the church if awufuna ukudelelwa. Ngoba ibandla is for people who lay themselves down, who empty themselves. That's why Yesu in Philippians chapter 2 verse 5 verse 8, he emptied himself. Wathobeka kwade wasemfeni ukufa kwasemqabeni. So that nongena umnyango usithi ndizokwamkela uYesu zazi ukuba usendelelweni nasentobekweni. Kuphela uzazi. Wazuba gumi wena kwaThixo. Ufunda ukuzilibala. So when you get baptized, you are told. Xa uvuswa sithi uvuswa nguThixo othe abazithobayo ngawaphakamisa. Athi ndiyabathiya abantu abanenhlathi. Ndibathoba. Kodwa abathobekileyo ndiyabaphakamisa ngexesha elifanelekileyo. So baptism humbles you. Kumjojo into yokubanjwa yenye indoda ikulalise emanzini. Do you know what that act alone iyazigxotha izinana zehlabathi? It doesn't make sense ukuba ndizayocilela ndiye phambi indoda indifake emanzini. And the moment you do that, uzikhuphe ekaleni ebandleni. You don't share in the blessing of the church. Ngoba the blessing of the church lies in humility, in emptying yourself. Uzazi ukuba I am nothing but God is everything. So, ngicela ningene emanzini nivuke nalo attitude yentobeko. Ningene emanzini nimfunde uKristu. Ungene emanzini une-attitude ethi ndilinganisa uKristu. Ungene emanzini usithi I'm doing this in obedience to him. Ungene emanzini usithi I don't understand everything about this, but I'm doing it anyway. And awethu anga apho nathi sineminyaka silandela uYesu ininzi into esingayi-understand, but we do it anyway. Asimkhonzi because we have all the answers, but
we do this in obedience to Him. Paul wacela isibindi phambi Agrippa wathi kumkani Agrippa andibanga nguye ongawuthobelanga umbono wamazulu. Silapha because sithobela umbono wamazulu. It doesn't make sense every day into esiyenzayo. Doesn't make sense ukuthetha noThixo bambonile bekhona babonwayo. It doesn't make sense nothi nisimsiwe. It doesn't make sense nothi ndiyezulwini. Wakhe walibona kodwa into engaphakathi ithi ndilikhona. Into engaphakathi ithi ndithobela ondilizileyo. Lastly, ubhaptizo yinto yesiteke. So as we understand uclever usebenzisa ingqiqo yenhlabathi. Kungabe uPaul ebhalela abaseKorinte esithi uthathe izinto ezibubudenge wasebenzisa zona ukuzatshitshise ubulumko bezilumko. When God deals with the wise in this world, He uses foolish things like baptism. Ubona nje umuntu asenze ecela ngolo hlobo. Oh, Nkosi yami, I hope ingatrade le video. Umuntu asenze isidenge. Sayoxelela nalo usokolisayo ngoba lesisidenge. Uthi hayi man, emethini umuntu akathixo wathi lesisidenge. Uyeke nomoya ofuna usiprova usisidenge. Because He uses foolishness to shape you. He builds the kingdom yakhe ngefoolishness. It never makes sense. This is foolishness that we are preaching. That's why Paul is standing and throwing a evangel. He says that it's foolishness. That's foolishness. It's foolishness. That's foolishness. And God, through this, He's shaping us. Don't swear to zamu's proof awuba uclever. Uhlele kudenge ngoba ubudenge bukaThixo bulungile kunehlabathi. So lento esizongifaka kuyo inzulu. Because God is wise, but He chose foolishness to deal with ubulumko behlabathi. Cela siphakame sithandaze. Ukholo inkosi asithandazele. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus.
indawo engathi yaqina kodwa iyasakha futhi sibeka kulevele phezulu. Noma izwe usibona thina siphansi kodwa thina sizibona sikwindawo phezulu. Yes, Lord.